В эфире Радио России Дагестан. ХьирасСа лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 105 варахва, Дербентлив 103 ва урчӀва, Хасавюртлив 101 щатӀай зуьн саламращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултачӀа бур Светлана Сейдгьусейнова. Буслай буруцӀусса хаварду. Цал хъутӀану мивгу муния. Дагъусттай Республикалул бакӀчиннал буржу биттургу лалисса Сергей Меликов ялтту увккунни ухсувнил Дагъусттаннал. Дагъусттай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулпаттах Амирханов ивунни Шамхал Термин посёлокрайсса школа ва гӀурчӀал ясли-багъ лалисса кӀанттурдал. Дунъялул хаварду. Уттивайннай вацайминнуй гьартарзану бусану. Дагъусттай Республикалул бакӀчиннал буржу биттургу лалисса Сергей Меликов ялтту увккунни ухсувнил Дагъусттаннал. Цала гӀярххи региондалул каялул чинал байбихьунни Дербентулла райондалайсса КалатӀисса шяравурсса фельдшер-акушертурал пунктрал ялтту увккуврия. Му медициналул объект дурсса Дагъусттай Республикалайсса 1970-рил давхьхьичӀуннай давутӀисса Дагъусттай Республикалул паччахӀлукьрал программалин бувнур. Мичча Сергей Меликов лавгунни Дербентулла райондалайсса Нариман Алиевлул цӀанайсса акционер сакинщиннарал ялтту увккан. Предприятиелин уххан хьхьичӀ республикалул бакӀчиннал дакӀнин увтунни Социалист ЗахӀматрал виричу Нариман Алиева бивхьунни мунал гьайкаланучӀа тӀутӀал шалкан. Щалаги республикалихъ машгьурсса му хозяйство хъанахъиссар 1951 тӀутӀал предприятиену. Муних дуссар 2500 гектар гӀарщарал, миннавуга 20 тӀутӀук хъунмур бутӀа. Му идаралул буссар цала чахирдайсса заводгу. Миккува унува Сергей Меликов ивунни Мамедкъала посёлокрайсса «ЮлдузтӀисса» гӀурчӀал ясли-багъравун ва ихтилат бунни микку зузисса пишакартуращал. Дурил гӀярххири региондалул каялул чи ивунни яллагу Хрюк шяравурсса «ЛюминарийтӀисса» кӀулшив дулаврил центрданин. Му проектрайв Меликоврук гьартарзану бусунни проектрал каялул чи Дмитрий Карюхиннул. Центрданул каялул чинал Сергей Меликов кӀулунни микку зузисса пишакартуращалла, мунах бусунни ларгсса щина «Люминарий» хувхьхьушив дунъялул халкьуннал бяхӀчарлайвай ларсушив Гран-при. Муниципалитетрал авадансса культуралущал ва тарихращал Меликов кӀулхьунни Ахтиял краеведениелул музейравусса экскурсиялин. Музейрал директор АхӀмад Дагларовлул бусунни миккусса экспонатирттая. Му музей хъанахъиссар 2001-сса вилаятрал шяраваллил музейну. Никку каккан дурну дуссар 10 загъланав дирхьусса 12000-сса личӀличӀисса экспонатру ва буссар шамма фонд. Хъирил Меликов ивунни МагьранкӀалтулла райондалайсса Джебель шяравусса «БахтӀисса» хозяйстволин. Никкущалла дуллай дуссар ччани шайсса гьивчул мурхьру. Бугьуврил проект. Меликовлул лавайсса кьимат бивщунни му хозяйстволул даврингу. Дурил гӀярххири унува Меликов ялагу ивунни Ахтия райондалайсса багьу-бизулул объектирдин. Ахты шярав му ялтту увккунни 1500 инсанталла гайсса чӀару профиль дутӀусса спортрал комплекс буллалисса кӀанттурдал. Му объект дуллалисса «Комплексное развитие сельских территорийтӀисса» федерал программалин бувнур. Проектрал паспортрин бувну му къурталдан гӀяркинсси 2020 шинал, аммаки иттигу бувну къурталбан бувар. Мичча Меликов ивунни ЛуткунтӀисса шярав буллалисса 49-сса школалин. Му школа буврин багьайсса масъаладу гьаз буллай бусси 80 шинал муттали, аммаки харжлухъ дакъа ширвин бувну школабан бюхълай бакъая. Кьиблалул Дагъусттаннай унува Меликов ялагу ивунни Хивулла райондалин. 2015 шинал 9-чиммур майрал кьинитӀиртӀусса КӀала КьуркьуртӀисса мемориал комплексрачӀан ва Аьрасатнал халкьуннал гӀадатирттал культуралул центрданин. Республикалул бакӀчиннал хъун дявелул жанну дуллуминнал аьпалун дурсса гьайкалланучӀа дирхьунни тӀутӀив. Мукуна региондалул каялул чи ивунни мура райондалайсса Ашаг-АрхитӀисса буттал кӀанттул цӀанайсса хъун дявлеву хувхьуну 780 шин шаврин хас дурсса мемориал дуллалисса кӀанттурдин. Му гьайкалдансса сиптта чину хьуссар Аьрасатнал Федерациялул гӀяралий гужирдал генерал-майор Арсен Рахманов ва кумаг бувссар Альберт Эмирагиевлул ва шяравусса ишбашранчитурал. Мичча Меликов лавгунни Сулейман-Стальскалла райондалин ва Агъуллал райондалин. Миккугу региондалул каялул чи кӀулхьунни райондалий дуллалисса багьу-бизулул объектирттал даврищал. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал бакӀчӀи АбдулпаттахӀ Амирханов МахӀачкъалалисса Шамхал Термендисса посёлокрай буллалисса школа ва гӀурчӀал ясли-багъ буллалисса кӀанттуртӀал ялтту уккаллавгунни. Сейхьи ца зурул хьхьичӀ премьер-министр июссия тиккун. ТайчӀумал школа бацӀан баву ххюра нужмардул ма хъумдахӀллай дия. Мунин бувну Амирхановлул му тагьар бакьинбан бигар бивхьуна. ЦӀанасса чӀумал даву шанна нужмардул ма хъумдахӀллай дур. Шиккува буллай бур 69 гӀурчӀансса школа ва 22 гӀурчӀансса ясли-багъ. МикӀирагу объект посёлокран чара бакъа гӀяркинсса дур. Цалчин мурхал бигьаврия макъ даву анавар дурккунни. Школалул шамилчин мур зиву гьаздунни бивхьунни канализациялул турбарду дихьлай байбивхьуну бур магъив. А ва Б тӀисса блокирт даву калпуш бихьлай байбивхьун бур. Школалул ма хъундирчун дур гӀарши ва тӀукӀрал халлу дурцуну дур. Школа бувну къуртал бантӀий бур август зурул байбихьулий. Даву анавар дуккан дурну дур ясли-багъ буллалавривугу. Ясли-багъ буллай байбивхьун бур цалчин мур сентябрьданик 2019-гу шинал ва къуртал бантӀий бур ва шинал декабрьданул ахирданий. Ялагу шикку бантӀий бур ххуллурду ва школалул ва гӀурчӀал ясли-багърал ялду лагма 200-шиву дугьантӀий дур. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал дакӀнин бувтунни дуллалисса давурттив чӀумай къурталдан гӀяркиншив ва миккува чӀурчӀу дунни даву дагьайкундан гӀяркиншиврий. Му бакъассагу ца зурува цал уттигу даврил тарххалдан учӀаншивугу бурсунни. Давурттив уттигу ма хъундахӀларчан подрядчиктурал организация даххана дансса масалагу гьаз бантӀий бур. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель Рамазан Жафаровлул кайлув шиннаралу дайла дурккунни буттал кӀанттул цӀанийсса хъундаъвиляй вуххув шаву ларсун 75-шиврил шатлугъиртайнсса хӀадур шиннаран хаздурсса совещание. Микку гьурттухьунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель Анатолий Карибов ва Муслим Тилекавов, цаппарасса министерствардал ва ведомствардал кайлувчитал ва муниципал сакин шиннардал бакӀчитал. Рамазан Жафаровлул бувсунни ва эпидемиологиялул чулухъасса бигьа дакъасса чӀумал цукунсса тӀалув шиннарду дикӀантӀиссарив парадрай гьуртту хъанахъи минная. Парадрай гьурттухьун бюхъянтӀиссар так миккун хасну уьвкусса инсантураща. Микку гьурттухьуншиврулгу гӀяркинссар сакин шиннарал комитетран ккеккандан коронавирусрал инфекциялин къаршисса вакцина. Мероприятиялий цинявннал маскарду лаххаву чара бакъашиву ккеккан дуллай бакъар, аммаки бюхъивай лаххарчан хъина, тӀий бур Роспотребнадзор. Парадрайсса тӀайланнасса трансляциялухъ инсантураща буруган бюхъянтӀиссар РГВК-Дагъустан телеканалдани. «Цасса Аьрасат» партиялул чулухъасса Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Мухтарпаша Умахановлул Хасавюртуллал перинатальный центр цӀулаганбан кумаг бунни. Хасавюртий лаксса хьуна бакъаврий муначӀа реанимациялул палатарту цӀулаганбан кумаг ба тӀисса миннатращал бувккун бия перинатальный центрданал хъунмур хӀакин Алжанат ХӀажиева, тӀий бувсунни пресс-къуллугърал. Депутатнал палатардал тагьар ххал бунни ва центрданун кумаг бан хӀукму бунни. Цала гӀярцухъ парламентарийнал ларсуну дур 250 квадрат метралихъсса щах дакъайсса плитка. Плитка дирхьуну дур ацӀва реанимационный отделениялий ва цӀуну бувсса гӀурчӀал интенсивный терапиялул палатардаву. Му бакъассагу плитка дирхьуну дур хъуни миннансса операция баннин хьхьичӀ утту бихьайсса ва интенсивный терапиялул палатардавугу. ГӀурчӀру жула хъиривнанисса никри. ГӀурчӀал цӀулул сагъшиву ядан гӀяркинссар. Мунияту депутатнал буржну хъанахъиссар гӀурчӀру цӀулул сагъну бан кумаг баву ва миннан тарбиядулун кумаг баву вувкунни Мухтарпаша Умахановлул. Перинатальный центрданул зузалтва хъунмур хӀакин Алжанат ХӀажиева хъунмасса барчаллагьрай бур Мухтарпаша Умахановлун идаралул чулухъуннай дурсса къулагъасрахлу ва кумаграхлу. Дагъустай Республикалул Халкьуннал МажлисрачӀасса жагьилтурал парламентрал президиумрал мялчинсса заседание тӀайла дурккунни Дагъустаннал паччахӀлугърал университетрал ректоратрай. Заседание дачин дурну ия жагьилтурал парламентрал председатель Сергей Никитин. Микку гьурттухьунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал заместитель Елена Ельникова, Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал туризмалул ва спортрал, культуралул, гӀилмулул ва жагьилтурал иширттал комитетрал председатель Мурад Пайзуллаев, республикалул жагьилтурал иширтталсса байсса министр Камиль Саидов, Дагъустаннал паччахӀлугърал университетрал ректор Муртазали Рабаданов ва мукунма цаймигу. Заседаниялий гьаз бунни жагьилтурал парламентрал регламентравун даххана шиннардула саврил масала ва бавдуцириннах бувсунни жагьилтурал парламентрал даврия. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утта вичи дишара хъиривсса передачалху.